Hallelujah. Amen. Kei jong insung langa chate ho jinei chungchang thu jeh in nini kahung thei poi. Hijongle Pathen in phat pha eipe kit uvin. Hiche laitah nini sung boi laitah chu kageldoh khat umin, Pakai Pathen in eihoupi nau khat kageldoh khat umin. Houlhacha ho a dinga hapta 3 apeh a, mipi a dinga ni 60 apeh a chun na. Hiche lai chun Pathen atohtoh a chun gotna lhung hen lang le tuna atahsan chate i regular lou ding dan te ho kageldoh chu. Atahsan lou kasopi dimset chu na. Amaho chun hahsat gentheina thina lungdonna Pathen asei tabang chu lhung hen lang le thigana a isopi tahsan mihing ichi a chu ichi teitei ding langa taona lhahsam ding pa hi Pathen in amu jeh ahi. Hia hi achung uva kalhunsah lou ahi ti chu le na. Nangho mama, naboi diu nangho mama. Hilai taona mai china tina hi. Ijeh banga ilhah thei kit lou ding jeh a chu. Chuho jouse eiho ding gelna a chu ana lhunsah kit lou ahin. Nini kahung lou sunga chu kageldoh ahi. Tahsan mi na chu ka u nu mong mong ahi jeh a chu. Langa lhagao meikhu ama kin na dong a min eingaichatna chu kache lou ahile. Tahsan mi ngol khankho dol a chu kei chu amimo kahi ta chu na. Khankho helou kahi di chu. Hiche pa chu kagel in ahile Pakai mipi chunga dinga thil alhunsah lou hi. Hiche ho jeh hi di hi o kan tina hi. Cha chu, kalungthim a chun kan hom tho lheh jeng uvin, tulai hi, atheng theng a kei jong kalhagao hinkho jong, keima tahbeh jong kanat ahi. Tahbeh a kanat ahi, tahsa hilou a lhagao thu a kanat ahi na. Hichu tulai idinmun u taokhomna ho jong, taokhomna hung ho jouse jong iboncha kei uva, atheng theng a Pathen mina isei le pha chu. Kina hi chu. Ilungthim ikipana masanga tama ikipan 100 pa chu ilhun lou u chu. Hiche chu ipi jeh ham itia le chi hi. Tuna hi Pakai in eisuhdih nom nau le Pakai in mabana dinga hiche sang hat jo cheh dinga thil imu kon u phatthei ichan kon u ahi phat na hi lhepna nasatah tah ito diu ho hi idal jouna diuva hi eiho tahsa hung chu ji chu na. Hichu hi imihing lunggel pa hi, imihing lunggel pa hi Pathen in imihing lunggel pa tahsa ilhagao va itahsanna pa hi jo deh got hi chu. Hiche josah louna teitei dinga hi eipanlah ngai, itha gah ngai, lhagao hinkho a gah ngai. Hiche lai pa hi Satan toh niseh a kibon jing hiuvin. Tukah lai hi Satan in ikah lah uva na atongin, alamkai ho jouse chunga atongin, mipi lah jong atong e. Hiche lai kah hi tuna koi kingoh ding ham, koima kingohna ding umlou pi chu mem. Hichu Satan natoh hi ti thei teng ule kipah tave ta. Ama jeh hi, khuti jeh hi iti lai seuva idam lou diu chu, tao ikhoh cheh cheh diu hin. Hichu tunia hi, tahsa tuna hilai hi nang le kei mihing program gona che hipouvin. Pathen thikam soh a tuna nang le kei hung ihi jeh a chu. Tuna hiche jeh a khat le ni lunggel kibah lou jeh a ithaset khah uva le kikhol ute. Hiche hui nun phalou, boruok phalou, hoilou tah khat, thil khat hung um ten nalhah dai thei a le, natahsanna pa nakikhol angai a kati hi. Kalhah daina ding chu tahsa mi kanei chu. Ahivanga chu Pathen kamsoh program ahi jeh a chu chulai hi. Hilai a mihing khat jeh vanga kei kathasetna ding thu umlou hi. Hiche lai pa hi igel u ngai e na. Atahsan lou ho vang chu achom hinte. Tulai Pakai oja tahsan chate adim adim a uva tukah lai hi ivet na le themkhat ihon u chu. Adih chan in sei nge. Ihon u chu. Masanga tobang ichah talou piu chu. Khatvei hapta masa lah ho chu anop dan chu achom bele. Lai sao jong le nom, thu isei jong le nom, tukah lai hi ihung down u chu na. Hiche hi imihing lunggel pau chu pailhau te. Tunin Pakai ding oi ja pau hi gel u tin thil dang ve lou vai chi u ngai e. Hia chu Pathen in mihem a kingai a, mihem mai ve a, keima kom hoa hung jong na um ve ti chu la. Ichena uva mihem mai pha ho la chi u ham, Pathen lunglam ho la chi u ham. Santina chule kachapa Gomang, kouna hon L Deilhen, kaumna hon L Deilhenphai, kadammona hon ahile, khosih luchangna tikham ahi e. Abana, gollhang Tongho Saikul a pat Lamka ahin jotna a, damsel in ahung lhun tan, keima anu in kipana maicham kahin sem e, maicham 50 nan sem e. Ban le. Kei jong tahsa dammona kanei in, tahsan chate nangho jouse taopehna jal in tahsa dammona a konin kadam theng tan, Pathen kathangvah e, kakipah e, keima Vahneileng, kipana maicham hi e. Abana Nuha Delhi a um ahin, aluchang ana jing, adamna din tahsan chaten taopi un, nei taopi un, keima anu maicham 50 nan sem e. Abana Pa Thangjakai le aji achate Pathen in damna apeh jeh uva kipana maicham 200 ahin semin, amaho hi, hiche laiya taona muna ana pang jing ahi e, keima peh ahi e, ati e, ahin semnu hin, aman hin khat dan hin tin, dangka 200 a maicham ahin sem e. Taona ngaicha keima Jamlal Touthang BP sang kadam thengna dingin, ka u kanao chengin neihin taokop leu chun kadam ding ahi ti kakinem e, dangka 50 in maicham ahin sem e. Ei taopi u le lolhin jouse a dingin, ipi ham o. I taopi u le alolhin jouse a dingin kipana maicham 100 Lennu. I taopi ho lolhin jeh ahi o. Missionary Thangpu thusei athepna dingin nei taopi uvin tin anu in taopi ute. Ani in tao, anun taopi ute. Ipi kisei nam kahe thei hi be na. Missionary Thangpu thusei athepna dingin nei taopi uvin, tun anu in taopi ute, anun na taopi ute ta maicham ahin sem ahi, 100 na. Thangpu thusei athepna ding ahi. Pathen in amanchah theina ding, lei le kam manchahna dinga taona imanpi diu ahi. Ka mounu Lamneihoi naonei di maicham 100, Lamneihat naonei di maicham 100 ahin sem e. Abana keima Kimneinga Guna Thajung hina chu na, Guna Thajung maicham 100 ahin sem e. Aguna, agu le athajung na tina ahi. Hia chu eiho, ipi ham pao, ja jih theilou sasa ahin jih ji le het ahung hahsa ji in na. Hia chu, icho jouse a dinga chu taona ina man diu hi intin. Chukit le tu le tua hi, tunin taona khat na geldoh te masanga khatvei nia, U Thanglet le, eiho le Jathang in taona man nia chu. Ichate ho, tu le tua hi, eiho laiya um talou. Manipur sunga, phai a iche thei talou jeh uvin, anai pen a Mizoram, abana Guwahati, ata chu mun dang dang a hi, outside ngen a ichate u hi themjilna mun ngen a che ahi tauvin. CGL, CPO chu akiphong in, tua hi CGL hi mark chu akivet thei tau, ijat kamu am ti chu ichate hon akivetdoh thei gam tauvin. Ahinla result hi out nailou ahi jeh in. Hiche lai dinga hi nasatah a itaopi diu ahi. Ichate ho pa ma genthei tah in asei in. Asom lutna hi. Mizoram ilhun dinga le 10,000 beh na neilou a na sol theilou ahitai. Hia chu nidanga phai a chu 1,000 iche jongle kilut thei ahi in. Tua chu iche nau vale nau ha behseh a le chena themna chu hitin bol da taute, jil da taute iti theilou ahi in. Ichate ho lou theilou a che ho hin. Athona kile lou a. Achang phalpha. Kipoh a in lama kipah tah a hung kile theina diuvin. Achena thepnau Pathen in amanchah peh a, lolhinna chate ho damsel a kondoh ho jouse a ding hin. Kipah tah a hung vailhun theina diuvin. Inam pumpi uva chate kalsong doh jouse a ding in taona na kop mute. Hiche chu ahi intin, chukit le taona ngaichat hung kiphong ho intin, chukit le kipa thu hung kisei utin, eima chang cheh jong Pakai angsunga thahben tunin kikholna nei kit utin. I mihing lunggel sanna ho Pakai angsunga seplha kit utin, Pakai angsunga kisunem a, Pakai in dei bang tah a itao uva. Nivei hita chu Pakai na taonau kalung alhai e eitipi lou nau nivei kajah ta chu. Tu chunga kajah lou, amasa chunga kajah talou hi. Amasa chunga chu Pakai in eihoupi phat teng le ache kon teng le, na taonau kalung alhai e, ati ji chu me. Kakipah ji dan, nivei ta chu na taonau kalung alhai e tipon, ahinla na taonau hi, lhagao mei na suhmit lou diu hi vang eitiu chu. Na che jing diu hi ti, lunglhaina ijah talou. Pakai lunglhaina taodoh kit thei dingin tunin, ei le ei, Pakai angsunga kipelha kit utin, taona nei kit ute. I mihing lunggel u sunem utin. Pakai lhagao joh kipuisah leu hen, Pakai lunglhaina oi ja kit theina diuvin. Hiche ho jouse a dinga taona iman dingu, taochaina chu Pastor Lamcha in mipi hetthei dinga taochaina hin nei dingte. Ana tao taote. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hatchungnung ka Pathen, ka nam mite tuchan gei hin na ngailu jing e ti ka mu jal in na koma kipa thu kan sei na hi. Ka diuva na phatna ho le ka diuva na kipehna ho jouse hi keima hon kipa thu sei chim pouvinge Pakai, tuni chan gei na chate na kanlha na villha uva nei duty pi uva na vantil ho jouse muntina Pakai nangman na koi jing jal in hallelujah tin min theng ka thangvah e. Nangma dei banga hinkho mang thei lou te, nangma lunglhai banga um thei lou te, hijeng jongleng nangman na chate nei ngailu uve ti ka mu jing jal in jong na koma kipa thu kan sei na hi. Pakai tuni khon jong hilai mun a hin taona mang khom ding le lhagao meikong sual dingin athei dan chen in ka hung un, na kal hung sun thei lou tamtah jong um intin, ahung thei sun ten tuni kho ka kimanchah diu ahi jal in thusei lasa ding nangman mangcha kit in lang, Bible chang sei ding hen lang, angai ding ho jouse a dinga jong tahsa lhagao a halna le kipana chang thei din kamau eipui din jong ka tao kit in e. Tuni khon jong Pakai na maicham a ka taonau neisanpeh jal in damna chang ho kipana maicham mi phabep in jong ahung sem jal in jong na koma kipa thu kan sei ne. He Pa, amaho nge jong damna hiselna nangman na pe ti kichen tah in ka mu in, maban a jong adam jing theina diu le hat jing theina diu nangma khut in ka vopsai na hi. Damlou phabep um in Pakai, nao nei ding jong um in, nao damsel a nei theina ding jong ka taopeh kit in ahi. Thajung natna nei, ahilou le natna jat chom chom nei ho jouse jong damna hiselna nei theina ding jong amaho jouse a ding jong ka taopeh kit un ahi. Chubana chun tuni chan gei hop som nge jong hung kiloi theina lai din na koi in, amunau kot na honpeh in Pakai, nangma pe jing thei din na koi jal in jong na koma kipa thu kan sei na hi. Maicham ho jouse le hop som ho jouse nangma khut in ka hung vopsah u na hi. Na lenggam khantou machal na hithei ngei din phattheiboh dingin toh, hiho jouse hi Hatchungnung Pakai Nazareth Jesu mina ka hung tao ahi. Tua hi i program u aban chelhah masangin, tahsa damlou khat hung kipo in, ahijeh ama hi tua chu akipo chu hilou. La asah ahile ka attack diu ahi, Pathen la asah popo le attack uva, ahi chulai pa chu ahin pui uva chulai muna hi tua hi la asah ding ahi. Tua hi la asah ding, tua hi la asah a, Satan hon an attack khah uva le evangelist ten an deldoh ding ahi. Um ahin, hichu Momoi lasa ding ga kou te. Imacha ti hena. Pathen loupina chang hen. Hilai a Satan te amahon natoh thei louna, ipi jeh ham itile Pakai vantil in eingau hi. Pathen loupina chang tahen lang. A-o jong chu angei lheh jengin. A-o ngei jeh a hi Satan hon chulai chu amanchah nom u hi intin. Hia chu la ngeitah a eisepiu Momo chunga kipa thu ina sei uve. Tua hi program diu hin sim lhang kate. Bible chang isimpi diu Henu Nemtin hung hintin, lasa ding Golhang Gigin, Thethim le Aloinu, Khukhup le Gogo, Nu Lennu, Nungah Chongneo. Amaho sese tuna lasa ding ahi. Ahijongle ibailo diu ham, mi Pakai vahchoi lasa nom chu na. Asa theilou sese khut ibeh diu hinte, asa thei hon sah ji ding hitantin. Tuin, Henu Nemtin in Bible chang hung sim intin, asim jou jou le Golhang Gigin le Thethim le Aloinu, amateni ho sese chu hung kijom dingin ina kou uve. Na kipah nauvam? Insung mite ho jouse ka ngailutna salam kan pe uve. Tuni nikho a Pakai thangvahna dinga simdoh nom u chu, ijat sau, ingei sau hijongle, athah beh a ingei kit diu hin. Johan khatna bung 3 chang 1na pat kahet khom chan kahin sim ding ahi. Athupi chun Pathen chate chang 1 veuvin, Pan eingailut jeh u hi itobang hitam. Pathen chate eisah tauve. Chule eiho hi chu ahi jong ihiu ahi. Hiche jeh a chu vannoi in eiho ahet lou u ahi. Hichu ama ahet lou jeh u ahi. Chang 2. Ngaite ho, eiho tun Pathen chate ihiuve. Chule ipi hung hi ding um tun akiphongdoh hih laiye. Ama ahung kilah teng le, eiho ama bang bang ihi ding u ahi ti chu eihon ihe uve. Ajeh chu ama aum bang banga chu ium ding u ahi. Chang 3. Chule koi hile Ama a kinem chu achonse jom ding poi. Chule ama athen banga ama jong chu kisutheng ahi. Chang 4. Koi hile achonse a chu dan thu sukeh ahi. Dan thu sukeh ma chu chonset ahi. Chang 5. Chule nanghon nahe uve, chonset pummang dinga ama hung kilah doh ahi. Ama a chu chonset bei hel ahi. Chang 6. Koi hile ama a um a chu achonse jom ding poi. Koi hile achonse a chu ama mulou lai chule helou lai ahi. Chang 7. Ka naote ho, koima dohan hahih hel un. Koi hile chonphat pen chu chonpha ahi. Ama chonpha ahi banga chu. Chang 8. Chonset pen chu Diabol ahi. Ajeh chu Diabol chu atil abul a pen a hung chonse peh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen Chapa hung kilah ahi. Athutheng simna ho Pakai thangvah um tahen. Hello, hello. Pathen in eibohpi tahen. Phat pha damna eipe lhon a Pathen kathangvah in, Pathen vahchoina dingin, isopiu Mary Vaiphei in asah, Nang le kei lunggel hi, chu kahin sah hon ding ahi. Lunggil a kangaito le, kahinkho che dan hi o, senlai khankho che jouvin, ijakai a hung kikhel, thalna chunga tuivei bang, jingmei lom kitol mang bang, koi thonan mang taponge, tin kagel kachepi e. Hoi mel hoi ken jong chu, nikhat le hung chu tin, genthei te dia jing ni nau, sol lama hung sol nante, nei hi pen le nei pen jong, jom louva hung mol loi ding, thi nung thi hon tho sangin, damlai ngailut a phajo. Nang le kei lunggel hi Pakai bou hilou. Thilbih kong jouse kipana jui ding lou. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi u te. Min lam chin jong le chun, Leng Jesu na nei lou le, na bol jouse pan na bei, Solomon in asei e, na chan chunga lung-oi in, Pakai lunglam hol jing in, Pineusa le Pakai hi, jabolna le haona bul. Nang le kei lunggel hi Pakai bou hilou. Thilbih kong jouse kipana jui ding lou. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi u te. Nang le kei lunggel hi Pakai bou hilou. Thilbih kong jouse kipana jui ding lou. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi u te. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi u te. Kipa ume, gollhang Gigin le nung nu Thethem le aloinu a konin, Vahchoina la ngeitah in nangailha uvin, tua hi ina che be nalai diu hintin. Vahchoi la tua eisahpeh diu, Khukhup le Gogo hung hon intin, amanin la asah jou jou le Nu Liannu ama ana kigongsa um dingin ihetsah uve. Ana hai kit, ana haimil lou dingin. Ajeh chu, jan hi ana kihaimil jeh chu tunia chu kahaimil kit tam anti kha ahin na. Achu tua hi, Pa Gogo le Pa Khukhup in la asah jou jou le Nu Liannu hung dingdoh le dinga ina kou diu ahi. Go. Hello, hello. Amasan hitobang phat pha damna eipeu Pathen thangvahna ipe masa uvin. Keinin jong Pakai vahchoina dingin, lasa thei jong chu kahing poi, hijongle Pathen vahchoina dingin, Jesu kanei, kei ding alhingset e, ti chu Pakai vahchoina dingin hung sa hinge. Hello, hello. Jesu kanei. Na. Gin, Jesu kanei kei ding alhingset, nang nanei lou. Ne thim bo le, oh. Hello, hello. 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 Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin. Jesu kanei, kei dia kalungmonna. Jesu kanei, vannoi toh kakikhenna. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao akipah e. Leiset a hin lengvai jit um jongleng, eilhatpa Jesu mel chu kamu thei. Leiset thil loupi ho jouse sangin, Jesu kanei, Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao akipah e. Jesu kanei, kalhagao dia damna, katahsa dinga jong damna ahi. Leiset thil loupi ho jouse sangin, Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kei din alhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin, Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao akipah e. Jesu kanei, kalhagao akipah e. Aki chu kakilah tu jong lou ham. Lungdam hoi a, tu jingkah hun nop tak mai Pathian in bolsah a, nisa lou ding, go ju lou ding, ka duthusam ahi a, ka duthusam banga ngumsak manin amasan i biak Pathian minthanna i pe masa hi. Nom nasa uoi. Kei nopsa seng seng. In tuni la kong sak ut pen ahile, khatvei a kong saksa, nuten request manang sak kik som kahi a, ka loi di khat ka kihol thu ahi a, tangval pa neo Vaiphei in sakpi le ka dei a, ama ka chial ahi. Ka bai ha dei Bethsaida. Ama gel a tangval nalai kei kipak um mama mai. Ahivanga tu khel hi tangval hung ti talou ding ahi. Ajeh chu cha pali nei kata mo. Ajeh chu tangval hung ti talou. Masanga hi kho khat a ana cheng kahi jeh u hi ka ji nei lam ahet lou ahi. Adik ahi a. Sot kum 20 lam pai ta, kithei kai tau mo. Kimu kha ngai non lou in hi a, kisutua kai man un na ngaisiam un la. Nang pano hun din. Bethsaida, gual kilok lai, upa um la siam di ha. Tua ki chu. Deu khat sa sa. Pano, panong dui ni nge. Bethsaida. Ul seng e. Ne masa na lai da ne. Bol di mai ma. Bol mai ni a. Bethsaida. Ilok lai a sang. Sang. Nang pano Bethsaida. Bethsaida, bual kilok lai, Kha Siangthou hui a lhung lai, ahun lai, mai tia te. Damna nga, damna nga hi. Damlai te. chamna ahi. Lamlai te, o lamlai te, Bethsaida mual kilang a, kia in, tuni dia in, Paulan jong, jong na Toupan minthanna tang tahen. Anom lheh jenge. Kei vang nop kasah dan. Hitia khat veve vitamin hom di kisuhhalna hin bol ji ho anom anom ji hi na. Min ahina thei toh ma Pathen avahchoi hin. Nu le nu chunga kipa thu isei uvin, apeh peh na kisah khompi dinga, apao jong chu ahet ham, ahet lou ham. Pastor Pauniang ke, Pastor Pauniang ma chun, ave na sa thei kum kit in. Adan chu seidan chu, upa kahi tai tu ga le tangval nahung ti tahi nati le. Kum 20 masang te ana nungah gollhang khom lai dan u he. Ti jong chu, het thei mu thei na ga um in na. Chu, amani dinga lunghel um mong mong ti dan chu, nungah gollhang la la na sa khom khom a. Kum 20 jou a tuna lai muna Pakai le kou nau muna la sa khom hon jal in, amani jal in Pathen ithangvah uve. Chu hin tin, tua hi aban na che kit diu hin tin, tua hi nungah Chongneo in la ahin sah ding, ahin sah jou jou le tunia taona item eilahpeh ding u Pa George in taona eilamkai diu hi in tin, isei ji bang uvin, minute 10 kati hi jongle minute 5, minute 6 ho hi taona item ho in pung khat lhah ding, minute 5 le minute 6 ho kikah hi hin kheng ji leu chun ti pa chu tuna avel a remind kan bol hinte o. Tun Chongneo na kou te, Chongneo jou jou le Pa George in phat la ding tai. Pathen vahchoina ding O Leng Jesu ti la chun sang e. Hallelujah. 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 Mangpan thupina tang hen lang. Tuni hun in deisahna te ka tang a, hujeh in lamkai te tunga jong avel in Pathen ka thangvah in. Tulai hi i boruak jong atuam a, na thei chet ding ka gingta a. Kei jong ka he a, ahin, tuni hun hi Pathen ka thangvah in. Thil ijakai hi aphattheina i mang siam u angai hi mo. Hu hi ding hin chin, amasapen in hi thuphon khat kang sim ding a. Keiman ka khohsah, ka ngailut nampi nahi jing uvin, kipah uvin. Hallelujah. Hepan angailut le akhohsah namte ihi jal un. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in hi ka kipah a. Last thuphon hi ka gel le hi ka kipah ahi kei. No, na dah nau jong um uvin, ahivang ka kipah hi. Bang jeh a chile, Pathen in hi angailut achate ajep jin. Buina jong apui ji chu. Israel tate jong tuni hun a hi ajep chu hilou, ahinna tampi ala uve. Athu mang lou chiang a. Tuni hun in eite pen ngailutna ahung kou a, ngailutna i nam kitung ding, ngailutna ajoh ding jeh a tuni hun a ahung nuh khum uve. Hallelujah. Tuni hun in nang le kei kiethah ngai ahi. Tuni hun in hi Pathen in angailut achate ajep ji ahi. I dihlou chiang a ahung khet jang jel uve. Tuni hun in i boina u bang e. I nam sung boina bang e. Tuni hun in kiethah u. I kiethah ngai u hi. Ngailutna khat le khat nangho kingailut un chin. Ngailut mala sala. Ki opposite chet. Ki opposite chau hilou a, khat le khat kithat tuah nalai. Thisan naisan kithoh nalai. I melmate nang thah ding lai. Ei le ei tunga thisan kithoh ta. Hepa kipa talou hi. Ahin tuni hun in, Pathen in ahung lungset dan te hi, tuni hun ka hechian ta, hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in tahsan miten jong, i hechian jen, hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun na hechian jeh uva, tuni hun a na tudet u hi ve. Hechian sih u le chen tudet lou ding ahiu. Tuni hun mi khenkhat in agen a, ken GMFDI ka tahsan thei non sih chen. A GMFDI tahsan ding hilou pi a, asunga hung kipuang pa, na tahsan ngai uve le, hallelujah. A GMFDI pi a cover uve le. A cover na tahsan u le bang na sua diu la. Asunga, ane thei ding pa, tonsot hinna hung pe pa, hinna le sina tunga vaihom pa, na tahsan u ngai uve le, hallelujah. Tuni hun noute na tahsan uva, kei ka tahsan u le, tuni hun midang ten tahsan sih jong le, tuni hun Pathen in hung vaihom tom ding. Nang na kinna, na tudet jing u le, Pathen in phatthei hung boh ding hi la. Ka thutiam a ken, ka thutiam a noute tunga ka ki promise na ladoh ponge ti la. Khangsot thanna, phattheina, na chan diu ti jong hi Pathen in ladoh lou hi la. Ahivangin atahsan te bou chin. Partiality nei bang mo Pathen hi. Ngai, akhen chet chan. Mi jouse angailut. Pathen in tuni hun in ahilchian dan hi akisuse in ka thei a. Ijakai hi aman plan abol a. A plan lou hi bangma um sih a. Atangtung ve a. Tutan in jong atangtung jeh in jong. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in hi aman ijakai agotsah hi. Tuni hun in anua ding jong hi, inua ding jong, itunga lunglhai lou ding jong ahet chu la. Ahivanga ei jong hi, ei lama ibol ding jong. Nungah tangval gup ni kingai. Khat in angai, angai, khat in ngai sih le kitoh thei lou ve. Pathen thu jong hiche ve. Pathen in angai a, angailut, anglung a, anglungset ahivang nang itna pe sih le chen, na relationship mo buai ding ve. Ajeh pen itna kichi hi tuni hun a hi, itna hi tuni hun in koiman gen thei lou ve. Itna lamdang ahi mo, Pathen in itna. Hijeh in tuni hun achate angailutna hi, tuni hun in hi, nangin itna na pe sih u nei. Pathen in a free in, mi jouse a cross a hung tat ta a. Ahivangin mi jouse a vangam lut lou ding. Hallelujah. Ajeh pen Matthew a i et le, Mangpa, Mangpa, china leng vangam lut lou ding, ka Pa vana. Hello. Hello. Naja thei uvai nung lama te? Naja thei uvai? Hallelujah. Kipa huai me. Tuni hun in hi ngailutna ichi. Nungah tangval jong kingailutna hi kibalance ngai ve. Atangval pan ngai seng seng a numeinu. Ngai seng seng in um thei lou, an de thei lou. Khat nun ngai si le, atangval pa dia kikhailupna ta. Hutobang in Christian hinkho jong. Pathen in hin ngailut jong le, en i ngailutna i peh lou le, tuni hun a fail hi mai. Christian hinkho dinga gah suah lou. Muchi phalou tu te, muchi phalou potdoh toh kibang ahi chi kahin gen u di vanin. Anina hi, tuni hun in hi Pathen deilam hi bang e. Hepan, keiman kakhosah, kangailut namte nahiuve chi ve. Hallelujah. Akhosah chi chiang a chu meimei lou ve. Nungah khat i khosah chu kichai vot. Ka pa Paonem jong he ding ka gingta tho a. Ama jong meimei lou mo. Nungah hel ana kuh tho a gen ta mo. Nungah khat i khosah chu kichai vot hi mai. A imu dem, ipi abol dem. Ana ne ta dem, abon a ki calculate. Thokang in apet jongle, golhang hilou ding, apa hilou ding. Hutana ngailutna ki calculate chu. Nungah khat i ngai jongle mo. Dongma khat i ngai jongle. Thokang na kai jongle atal hilou ding chi ve. Hutobanga, i khosah khat, mihem khat, koi chanu deilou khat. Mihem khat i khosah ahile, Pathen in eiho hi, angailut, achate, akhosah te ihiu chu, tunin i kipa ding dan u. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tunin akhosah namte ihiuva. Ahivangin hepa khohsahna i het lou. Tuni hun in hi poi kasa. Huchiang chou hilou a, nampi a dinga, Pathen in o hung kipuan ta mun jong, ahi i he uva, i ja uva, khenkhat ten atudet uva, khenkhat ten tudet non lou a hahsuah jong ki um ta. Bang jeh a e, tuni hun in i keh thah ngai hi. Kale, abang hile, Laisiangthou khat hung sim phot vang. Luke chapter 16. Luke chapter 16. Luke bung 16. Chang 13 a veu te, Luke. Luke bung 16, chang 13, sorry. 16:13 a. Soh khat in apu nina asem khom thei seh a jia pen, khat amudah in khat a-it jo a, a-it jo ding a, ahiseh le khat hum in khat asimmo kha ding ahi. Pasian na le sumna kho, sumna semkhom thei ding, semkhom thei seh ding u ahi, ati hi. Hallelujah, Mangpan Laisiangthou sim te, i tan cha ding gual jol sa hin lan. Khat sim nalai ning. Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, verse 24. Matthew bung 6 chang 24 a hung sim ning. Koima hotu ni in na asemkhom thei seh ding. Ajia pen khat amudah ding a, khat pen a-it ding ahi. Ahiseh le khat hum in khat asimmo kha ding ahi. Pasian le sumna semkhom thei seh ding ahi, semkhom thei seh ding u ahi. Hallelujah. Mangpan Laisiangthou sim te i tan cha ding gual jol sa ta hen lan. Tuni hun hi Laisiangthou a bang e ade chile chini ngen ave. Mi khat in. Hale, kipa huai ma, abang hile. Topic a i lut ma ni, handball na lut louna dingin. Na koma koi hijongle, imut kha jen jen le, ana phong dingin Pasian min ka ngen ahi. Ajia pen hepna hat in, i ngailutna lam lam, Pathian, Satan in i lungsetna lam lam, i deina lam lam, i lunggulhna lam lam a hung pui ahin. Hujeh in koima imu lou dingin, a weather vang, imutna ding anom, anom ahin. Ahin vangin tuni hun in, Pathian ngailut, Pathian chate ihiuvin, hujeh in Pathian thu siangthou themkhat ngai dingin i kisai diu ahi. Khale, hi Laisiangthou i simna hi bang e chi i chih le, tuni hun in hi. Mi khat in master ni, pu ni a serve thei seh ding chi. Tuni hun in hi, Pathian na nasep le sum thu ahi. Sum thu a kisubuai sin chi. Pathian na nasep le. Kei gen ahi sia, George gen ahi sia, Bible in agen ahi a. Huchiangin koi hijongle asiangthou henlang, asiangthou lou don chu asiangthou lou himai hi che. Hepan jong Thupuan amasapen a, last pen hilou a agen ta. Keia pat in hinna siangthou, tui siangthou don un nang che agen a. Tuni hun Christian sunga hi iboinau hi khu hi sum ahi a. Pastor Thangneo in jong agen ta a, S thum agen a, ken khat kang gen di sum ahi iboinau. Inam sunga hijongle iboinau hi sum ahi. Khatna, bang khat Nu Remin jong agen ta. Nahet nalai diu vai chu kathei sia. Tuni hun in hi, inam sung uva ken, aman agen toh kibangin gen leng, inam sung uva iboinau hi sum ahi a, sum hung control sah teu khu spirit of mammon kichi ven. Spirit of mammon. Koi tobang sum ngailut a, sum le pai sanga, a unau a sanggam, a itpi, midang angailut jo le, spirit of mammon in a control hi. Hu spirit of mammon ichih chianga hi, bang e chih le, Lucifer tapa hi. Hoi dona history sim leu chih. Lucifer tapa hi. Vana Pathian in vana pat a ahung tot khiat jo a, hung piang pan hi. Spirit of mammon kichi. Aman sum bouseh, paisa bouseh. Huchianga aman tuni huna sum ne bangjat nei leu chin jong, sum le pai a lungkimna hung pe lou ding. Adang deibehna, greed kichi ven. Greed. Hello. Hi, greed ichin chin, huchianga hi, aman hi tuni huna hi, mihemte sanga, imichanpi te sanga, sum le pai ngailutna hung liansah jo, mihing lungtanga na hung sem ta. Tua pen hi tuni huna hi spirit of mammon in a control te mihem ahi. Ei Christian sunga jong hi khu tam mama hi. Hujeh in tuni hun in hi sum le pai, sum ngai chu lungset, sum le pai deina jong hi siatna ahi chi hi Laisiangthou jong imu uva. Anina hi tuni hun in hi kakipana khat pen ahile, Pathen tate ihiuvin. Hepan jong agen tan, mi lungkho hon hi chun, ilungkho dan u hi ken kagel le hi, dih kasan, jong lamdang kasan, tuni hun in hi kagel le. Na mi khat in, piangthah khat nahi a, Pathen hingjing siangthou nanei le, tuni hun a hi, khat le khat boina hung kisem. Khat le khat lungsetna hung kigen lou. Pathen thu sanga, khovel thute kingai poimo jo ta. Tuni hun in Pathen Lhagao Siangthou sanga, khovel thilte, iboina teu, khovel politics te, tuni hun kingaina jo ta. Igamsung uva, inamsung uva, iboinau sum le pai kingaisang ta. Bible a Pathen thu hingjing sanga, sum le pai bep bep kingaito jo ta hi, tuni hun in. Ka unaute, ka tahsanpite, kienthah niu. Ajeh pen tuni hun hepan, Pathen in ahung it dan hi thupi isa a. Ahung lungset dan jong ihe uva. Ajeh pen tuni hun in hi Pathen in ahung gen khat. Na nam sung uva kitomona ho jong keiman ngailutna kasuhcham ding nahiuve, tia hepan Mangpan thupina tang elan 7 August nia ahung gen ahi. Ngailutna ahung tung ding thotho ding ahi. Tuni hun in Pathen lungsetna jal in jepna itang uva, hinale jong tuni hun Pathen in chomkhat kahung vil nom lou ding chi. Atomkhat sung hu ei pen ikisem phatna ding hun in kala hi ken. Idihlouna jouseu kisem phat niu tuni hun in. Lhagao Siangthou itao u le tuni hun in Pathen in eia dinga phatthei ho jong hi hung la mangsah lou, ahung koisah kit jeng. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Angelte jong hung la dohsah lou ahi tuni hun in. Tuni hun kipa niu. Ka kipa a. Huchiang in Pathen in ahung ngailut dan hi thupi kasa a. Loupi kasa a. Gethsemane huan a, athilto dingte gel un. Aman ahet atave. Calvary Cross a asih ding. Lungkham seng seng in akhosa nel sisan a pot ave. Tuni hun in hi ahung it dan thupi kasa. Ahivangin eite pen in a-itna te hi itheisem lou ni chang tuni hun in apoi ahi chi hi kahung gen u ni vanin. Huchiang in hi khat gen. Tuni hun in hi Pathen thu hi nelsiah thei hi sia. Pathen thu hi anelsiah jeh in hi khovel a hi thil instant thum kang gen ding a. Akhatna hi khovel a hi nungah melhoi tah mama khat, celebrities, mi melhoi a kithang Marilyn Monroe kichi khat, nungah siangthou khat aum a, nungah siangthou chu ging thei si. Hilang a melhoi mama khovel puma minthang ahi a. Hunu hi Billy Graham in Pathen in Lhagao Siangthou in eihetsah in Pathen thu hil dingin kahung kon e ati le, na Pathen thu, I don't need your Jesus, na Pathen thu, na Jesu kadei si ati. Huin hi kal khat joh in hi asi hi. Tuni hun a kagen ut u bang ahi ati le, Pathen Lhagao Siangthou hi eihon soisel dem gol le ignore thei ahi si. Chi ihet diu ni. Anina hi Titanic nahet chet ding kaging ta. Titanic lamdoh pan hi bang chin agen e ati le hi, hichin agen a aman hi. Titanic akilam joh in hi, hichin agen a, sea iron bang jat um e chin agen a, tons achi a. Hikhu in hi bang e ati le, athupi mama me a Titanic long hi. Aman hi a building a et cha hi akilian sah ta hi. Tua chin bang agen ati le, Pathen in jong, not even God can sink it. Tumsah thei ponte ati. Ati le, a first journey a tum ngal hi. Tuni hun Pathen dem mi chi pen hi, tuni hun ni kivangsia hi, kibol khial hi. Atopna ding a khat. Brazil a hi naupang bangja de khat kipol khom uvin, Campinas kichi mun a hi. Amau hi aloite toh gari toh tai di kisa u hi. Anun jukham ahi un. Anun Pathen in na lampi jotna va hung umpi tahen chin avaiha anun. Anaupang ten bang e chile, bang e gen e chile, Pathen in ahung jopi di hijongle kou a dinga amun a gari a seat full tahin, a trunk anung lama atouna dinga trunk ichi changin van kikoina mun a mo, Jesu tou he achi. Huin accident ahung tua uva, abon un asi uva, ahivanga Jesu tou he achina mun bangma chilou. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in Jesu Christ hi Pathen thu hi dem gol hipoi. Seiset gol jong hipoi. Bang jeh a ichile hing le siangthou pen ahing jing ahi chi hi athah in he uve. Chi kang gen u di vanin, anina, abana hi en tou kit le le hi, tuni hun in hi ka gen u khat um nalai a. I gamsung uva, i namsung uva ngailutna toh vai i hom nom lou dan u i mu a, tuni hun in hi. Abang hijongle Pathen in angailut achate ihiuvin. Tuni hun in Pathen o Lhagao Siangthou mun khu va nunnem kou tha niu. Taona masapen in nga mang niun. Huchang hi Evangelist Mangboi chanu Amy, lo le e ko hospital a um taona ngaicha e. Jong i taona bang khat niun. Abang hijongle tuni hun in first prayer point ding hi Pathen Lhagao Siangthou kou niu. Pathen hi i sulungthah uvin, i suno uvin. He Pa, nang na um lou le kou bang ching ging kahi ai. Nam lengvaite kahiuvin. Kou tha niu. I kou niu, ajeh pen ma Pathen hin ijakai bol thei hin, achate a ding thilpha thilhoi ahin. Hujeh in hi tuni hun in, amasapen in hi Pathen Lhagao Siangthou kou niun, tun i lemchang bangin tao utin, tao chaina chu Pastor Thangneo in deisah le phante. Amen. Hallelujah. Meivah Pakai, nokhu khum louva. O nachate ho tuni, lhagao mei semkong ding le Pakai, namin jal a, el tah a, nangma kahoukhom nau. Tuni dan phat tah a, na angsunga, nampi a dinga, nalenggam a dinga, kathum kataona ho jouse u hi. Kathum nau, katahsan nau, dol tah a, keiho gelkhel lampi a, phatthei eibohpeh ding uvin, hingjing Pakai Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Ale, session ni a pat in, ijo lama pen continue kit niu. Tuni hun in hi, miten Christa nei chiang in hi, ahinkhoa akiheng a. Miten Christian anei chiang u hi, anuntakna jong akiheng lamdang a, ahinkho mandan jong kiheng lamdang a. Tuni hun in hi, taona mei chih kuang a, nakuan jing uva, ikuan jing uva, nahinkhoa, nakiheng lamdang nai. Mite mitmu in changes nanei uva chih hi, neokhat gen ut di, kagen ut a. Ajeh a pen hi tuni hun in hi, hitenga ihung hi, meimei hi si hin. Nampi thakhel a kihung ahi in. Mite etton ta dinga kium ahi in. Achang chang in jong ikamsung uva jong lei le ha kikai kai thei ma hi. Ngaidan jong kibang thei lou hi. Ahivang Christa a hing jing a, Christa hinna inei chiang in, inuntakna, i life hung change ahi. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in nang jong nahinkhoa, na life ahung heng nai, tuni hun in nahung kikhop jing ding a. Ki-enthah un. Ajeh a pen tuni hun in hi, nang napiangthah le, na mobile a piangthah ngai khat na. Nang piangthah cheh na, na mobile a thusia nagen gitge le, tuni hun in ki-enthah in. Anina a na bank account na piangthah nai. Na insunga vante na piangthah nai. Ki-enthah un. Ajeh a pen, na insunga vante jong anina na um thei ve. Christa deilou a namu jong um thei ve. Na banga thil um teng Christa deilou a jong thil um thei. Tuni hun ki-enthah un. Nang chou hilou a, nanei nagou te jong apiangthah ngai. Hallelujah. Tuni hun in nang hinkhoa chou hilou a, nanei nagou in jong apiangthah chou hilou a, nanei nagou in jong Mangpa phat ngai hi. Tuni hun in ki-enthah niu. Ajeh a pen, ka unaute, Christa deilou tampi kibol tai. Nang le kei in jong imu chiat u hi. Gel lou in jong ihe u hi. Ibuai lou lou na dia kibuai. Ibol lou lou dia kibol. Tuni hun piangthah khat kahi a, Pathen oja hinga, Pathen kikouna muna, tao jing hinga, tuni hun a mi siat nang kagen nai. Mi khat le khat kitoh louna ding kagen khai. Igen khai. Ikivetsui ngai hi tuni hun in. Mi lungtangna khat nagen kha ngei ngei le, hingjing Pathen lungoi lou ding ahi. Phatthei jong nachang lou ding ahi. Bolthei kisa nave ta. Ahin tuni hun in pha niu. Ajeh a pen Christa Pathen in, kei kasiangthou bangin noute jong siangthou nachi ve. Tahsa siangthou chou hilou a, lunggel a hung siangthou ngai hi. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in na lunggel a siangthou nai. Na tahsa chou siangthou nai. Iki-et ngai u hi, chi kan gen u hi vanin. Ajeh a pen, tuni hun in kei nangho khat le khat kingailut un. Thu igen jongle mi lungtang natna ngai gen ding le, gen lou ding mai. Ikam le lei jeh a jong mi khat a dinga si theina khu. Khat gen ning example khat. Kaloipa toh, kaloiteu khat. Anunga nu toh akihou ve. Kihou un kinial nial un. Kum 14 paisa hi. Kinial nial un atop phet a. Kakikhailum ve chu. Nou le kikhailum tan kichil le lu. Khat pang kikhailum le le. Hujeh a tuni hun a ikam jong ilei jong iveng ngai hi. Mi khat a dinga sina hithei. Hujoh in hi, aloinu jong kum 8 joh in kikhailum kit. Tuni hun in hi. Ikam in jong, ilei in jong, iveng bit lou le, mi a dinga sina hithei. Hujeh in tunin Christian khat ihina, ipiangthah nate hi, i-etthah ngai hi, chi hi, kan gen u hi vanin. Huchiang in, tuni hun in hi, kakipah a, ti mai ta ve kipah hoi kasa. Hitenga ihung nau hi, a value theilou kitam nalai hi. Ahung lou ten jong a value theilou, ahung ten jong a value theilou jong kium ahi. Siangtah in gen ning ka unaute. Ina Pathen jong asei ta a, online a ngi gelte jong leu chun, nampi kitungdang nanga hung kihi ahi chi hi amasapen in manghil sih niu. Nampi na ngailut le Pathen thu ngailut in. Ajeh pen Pathen thu a hinna um ahi. Hinna in nang suatah sah ding ahi, tuni hun Pathen thu lou a thil dang a kisuboi le hinna um lou ahi. Khatna, anina, Pathen in thil bangkim ahe in. Tuni hun nangma hetna kingasin achi ve. Laisiangthou a. Do not lean with your own understanding. Nangma hetna kingasin, ijakai a Pathen koma ngai in. Tuni hun nahinkho nang a din nang dei ban na plan nei. Ahilou le Pathen a ding na mang kha dei. Atha in kian tha niu chi kang gel u de vanin. Huchiang in hi, kang gel u khat um nalai a. Cha zo di ta. Pastor khat ina alut hin. Alut le hi atapa na si. Asi pet in Sunday hin, thugen day hin. Aloinu ana kap in a insunga. Ana kap in. Ama la thugen day hin. Ahu pet in. Aloinu toh kisai in nan, houin a che te tin. Itapa si a, ei houin a ikan mo chin. Henge chin. Aka, apai va. Pathen thu asei uvin, asei jou in, ipi hung lhung tai chile, ina kile u le. Na ja uvam, hello? Oh shit. Hello, na ja uvam? Okay, na ja u le, hallelujah. Ama hi thu asei in, asei jou in, aloinu toh akile uvin. Akile u le mi jouse ana kap uve. A in uva. Mi tampi ana um in ana kap. Ipi jeh ham tile, achapa thi chu ana hing. Atapa thi chu ana hing in, chijeh chun Matthew 6:33 ahile, agam le chonphe phatna hol masan, peh deh uvin um ding. Hallelujah. Tuni hun in Pathen amuang jeh uva, atapa si in, ahivanga Pathen in hung umpi nante che, Pathen thu peh ava jui jeh uva, Pathen in atapa asi lai, ahinna apeh ahi. Tuni hun in nang jong hinna hitobanga ginna nanei ngai hi, chi kache u dem. Tahsanna nanei ngai hi. Tuni hun ka unaopi te. Tahsanna jal a tuni hun a hi idam ding u. Tahsanna jal a huhhingna ichan ding u. Tahsanna jal a nampi kitungdoh ding ahi jeh in. Hallelujah, Mangpa chu phatna um hen. Tuni hun in natahsanna bangtan u hi uvam. Kientha un tuni hun ka unaote. Ajeh pen natahsan nau hi neo thei ve. Achang chang mang thei. Achang chang hung um thei. Ahivanga Christa hinna dihtah nei a, Christa hinna dihtah lou chou hilou a, tuni hun a, a-oja tahtah ten atahsan nau kiam neilou. Nisa hen lang, guaju hen lang, daikai jongle atahsan nau mong mong kiam lam manoh lou. Hallelujah. Tuni hun in hitenga ka unaopi te, mi hijat tahsanna kiam ngeilou inei jeh in Mangpan thupina tang hen. Tuni hun natahsan nau en un. Satan in jong pan nangla ding ahi. Gua hung ju ding, daikai ding, hung kidem ding, hung kisimmo ding, hung ki-enghou nalai ding ahi. Hepna jong natoh nalai ding u ahi. Ahivangin tahsanna jal a kalna suan pou mau le, Christa natahsan u le, tuni hun in hiten hung jou lou ding ahi jeh in. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in natahsan nau tu det un, tuni hun ka unaopi te. Christa jal a ka insung mite. Thil tampi um jongle, tuni hun in entha un. Hepna natoh jong hepa chi un. Noma hinkho kingai sese un. Hahsatna natoh jong complain bol sese un. Hepa, tuni hun hahsatna katoh e, namin kathangvah e chi jou un. Ijakai nahet ahi chin ti Pathen thangvah jou un tuni hun in. Ajeh pen hepan atate angjep ngei ahi. Tui mang lou cha jong angjep ahi. Ihoina nga angjep ave tuni hun in. Angjep hun cha chu na ahi. Jepna kichi hi anuam koima umlou ave. Ahivanga agah pen, a result pen nuam ave. Tuni hun in hepan atate angjep a, tuni hun in hi angjepna hi thupi kasai. Ajeh pen Laisiangthou bang e chile, Laisiangthou bang e gen chile. Jep lou ta hi jol ta hi chi ve. Hepan angjep lou le tuni hun a hi jol ta kihi ding ave. Ama ta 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 kihi lou ding ahi. Hallelujah. Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun in ama ta hi tana, proof na hi kache ve tuni hun in. Hujeh in hi kakipah mama mai a, tuni hun in hi. I ginnau, i tu det uva, bang khat. Tuni hun in hi Christian te, adia khola tahsan mite, hiteng muna tahsan te hi, i surfer toh kibang hi che. Surfer i chih chiang in hi, ahan deuh ten chu thei sih niu chin. Beach panga hi, wave um in chin, wave um in, tui kiphon um in chin, hutenga hi, skateboard dan deuh atai. Surfer kichin, mo surfing kichin chin. A wave bangjat um jongle, a good surfer in, surfer siam ten hi, a wave dungjuia, a tui kiphon pen a, balance dan siam ave uva. A tui hung thupi jongle, ding tum sanga, in sanga sang jo jongle, a surfer hoi deuh a tai thei ahi u khu. Hutobanga Christian ta, tahsan ta teng, kihuchih ngai. Ajeh a pen Christian hina uva, gingtu khat hina, tahsan khat na hina uva, anuam ngen tang din kikoi siun. Tuni hun in, online a mi khat nang comment a nal kasa. Online a veten jong hepna kato uve chin kakipah uva, naute jan jong Mangpan thupina tang hen. Online a en ten jong hepna to u hiu mo. Bang jeh a che tahsan na jal a hepna na to uve. Ajeh a pen tuni hun a hepna thuah gimna le hepna na to teu hepan van gam a kang melchih ding te che kit ve. Thil bangkim na hahsatna na to teu a reward um ve ve. A reward um ve. Aga, a result, a reward chih chang a bang e ham a. Kipaman, yes. Kipaman lomman um ahi. Tuni hun in, lomman um ve. Hujeh in Christa jal a thuah gim te pen hi, lomman thupi te ahi jeh in. Hallelujah, Mangpa chu phat in um hen. Tuni hun kakipah a, tuni hun in. Thil bangkim a hi, nou jong hi tho, kou jong hi tho, Christa jal a, adia khola tahsan na jal a, hemna, thuana i tua teu hi, thua jou dingin Mangpan hatna pen lan. Conductor pi in la khat hung sah sah lan, GMFDI la pi pen mo. I bon un ding niun, i lungsim kot te hong niun. Ai thei dem, ai thei dem, GMFDI a la pi pen. Pu Peter, mun dang a la kisa thei lou hi chang a hitenga hahsa sah ding hi lelen mo. Ding chet niun, i lungsim kot hong niun, ajeh a pen nampi dinga o kijana mun. Na lungsim kot hong un lan, tuni hun in. Na lungsim kot mun hong un lan, Pathen koulut niu Lhagao Siangthou. Ajeh a pen, Lhagao Siangthou hi, tuni hun a i koulut thei u hi. I lungsim kot chet hong niun, nampi a dinga kijana mun, taona lou a, pan i la thei lou hin, taona choh hin, hujeh in bang khat in tuni hun in hi. Bang khat in taona item a ding hi, i gen bangin hepa koma thil bangkim a kipa thu gen jo niu. Jepna i tang jeh in jong Mangpa koma kipa thu gen niu. Aman ahin vel kit ding jeh in jong Pathen koma kipa thu gen niu. Huchiang a taona, taochaina, ken hung bol ning in, hujou chiang in hi ka hun chaina hi taven. I lungsim mut kot te hong niun, i mit sing chet niun hi, khut beng thei ten khut beng niun, a lam thei te lam niun. Lunggel tah in hepa nampi a dinga o kijana mun tuni hun in i geldoh ding. Lang sa, check play vele. Mit sing chet niu a, mit sing chet niun, khut beng thei beng niun. Lunggel tah in i lungsim kot te hong niu. Nampi kouna o khu ngai jing, Pathen ngailut kouna ahi. Hallelujah, Hepa. Na koma ngom thu kahin tun ahi. Na chate, na ngailutna tate, itan chiang a. Nangin eingumpi a Hepa, nangin tutan chiang a hingpuitu ka Pathen. Na koma ngom thu kahin tun ahi Pa, tuni hun in. Na lungsetna jong kathei jonse u ahi Pa, tuni hun in. Nangin thil loupi tamtah meite ka nam sung uva nahin bolsah a. Galmun a vantilte nahin solsah a. Galte kajou jel uva, tuni hun galmun a kaum u hin. Galmuang e kaum u hin. Ahin he Pa, na lungdei banga jong chon thei lou mi kahiu ne Pa. Nei ngaidam dingin he Pa, na koma kahing tauve he Pa, tuni hun in. Na chate, nang bei in kahi thei sih uve he Pa, nangin nahe e. Ka lunggel jouse teu, ka ngaitona jouse te, hetu Pathen nang nahi jeh in na koma vapthu hing tung e Pa. He Pa, ka kipah uve, tuni hun in. Nangin Pa, na ta, na hing pom dih tah chu ka he chiang jeh un. Hallelujah, na koma vapthu kahing tuni hi Pa, tuni hun in. Ka dam sung uva jong Pa, sum le pai a, o, ki-o khat te. Nang sanga sum le pai ngaisang jo te, tuni hun in. Nazareth Jesu Christ min in pu dingin kahing ngen ahi Pa, tuni hun in. Thil bangkim a nang hi amasapen a ngai a, nang hi amasapen a hing koi a, nang hi amasapen a hinkho kang mang uva, ka siu jongle nang a dinga si a Pa, ka hing jongle nang a dinga hing dingin, ka nampi te na hing koi hin he Pa, na dei banga ka chon theina dingun. He Pa, nangin hing umpi dingin hung veng dingin ka hing ngen hi Pa. Nang bei in ka hi thei sih u chu ka heu hi Pa. Keima pilna, siamna, chitna jel jong bangma tan ka tung sih diu ka he hi Pa, na koma vapthu hing tung e. He Pa, hitan chiang a na hing mapui hi thupi e, loupi e, na koma vapthu hing tung. He Pa, nangin na hing nuasel le koute bangchi ding ka hi uva he Pa. Genthei lengvai ka hiu hi na hin Pa. Nangin na thupeh a bangin nei dalha ponge, na ti hin. Gamtep gam nangman na hing tung ding masang sea nei dalha lou ding jeh. Hallelujah, na koma vapthu ka pung, koma ka tun hi Pa. Ka kipah e. He Pa, he na ngailutna thupi ka sa e, na chaten ka hethei pouve. Ngailutna kikan khom un na tiuvin. Khat le khat jong ka kingailut jou tapouve he Pa. Tu deu. Nei ngaidam in he Pa. Na chate ka chonsetna uva nei ngaidam dingin ka hin tauve he Pa. Na dei banga ka hing chon uva. Tua chiangin Pa, gamtep gam na hing pia. Vana jong na chate ka hi uva. Hinna laibu a ka min teu a tuang tah jeh in jong na min siangthou ka pa thu ka ngen hi. He Pa, nou lungdei te kei lungdei a kibang poi na chin. Nangma lungdei bangin nangma na hing pui ta ding jeh in na koma vapthu ka hing tun hi Pa. Loupina, phattheina hing tang ta chin hi teng teng a sisan man tamang lei. Ka Mangpa Jesu Christ min siangthou na koma ka ngen hi. Amen. Conductor khut a hung pe vai le. Tua hi taona achaina, kikhendohna ina nei diu hin tin, taona ngaichat tu chun phone a khat angaichat hung nalai in, UP a um Nu Lhingboi hi hospital a tu hin tahsa damlouvin hospital a ka um e tin, hichun taona nahin geldoh vo atin. Phat te ho apatna, patna achaichan geiya boina umlou hela tu timing ikisem dungjuiya kikhendoh thei ta dinga damna phat pha eipui Pau Pathen ahijeh in, amasa penpen in Pau Pathen thangvahna napeu hitin. Tua hi ikikhendoh diu ahitan, jing nikho teng jongle Pathen damna eipeuvin tin, thanom tah hung khom soh kei kit dingin jong kahin teme. Tua hi kikhendohna dingin Pastor Pauneo vin, mipi jouse hetthei dingin taona in damsel a ilhun thei diuvin taona hung manpiuvin tin, Nu Lhingboi tahsa damlou damtheina dingin jong taona hin kop dingin ana kou ute. Pauchapna nei hitiu. O loupi pen, hallelujah, amen, Lalpa, lei hepina le lei lungsetna, lei malsomna te ho jouse jal a hin, la chate mi jijat jouse hi, nangman thagau meiti kong dinga lei kouna muna, la doisakna muna te kalsong thei a ka um nalai jongle la min loupi chu pagin la angsung kipak thu kahung tun ahi. Ahinla kalsong nom tenten hung kalsong theilou. Ka nu u, ka sopinu taksa damlouna jeh a hospital mun a um hile nangin damna hatna iselna te changsak in lang, nangma angainatna gol takin achunga hin la Thagau Thiangtho thilhitheina loupi tak maite nangin nasem dingin le la panpina kahung don ahi. Tuhin jemun nusia in inlam te hung jon chet ding kahiuva. Kenga lam jot ding te, in gari a kalsong ding te ho jouse nangin in mun damtah a hung pui tunga, Jing ni hun a jeh sanga tamjo le hatjo sem a kikaikhom kit thei dingin nangin la lungai le ma hung pui dingin la khut a kikolsak in la panpina te chu ngai in, jeh ho jouse hi ahung it a thisan a eitan Nazareth Jesu min in kahung don ahi.